Tabuk thanai Carol abo tamo norokno sana, chalaio, nwnglaio, tongthoklaio. Masing jora bo buphuru jani sal ha. Kap. Kaka. Mwnwi se mankha, kok bo sai mankha. Aswk de tor kha ba? 1 month. Kanyang. Khumtia ni. Hello guys, to ang tabuk thanai, chini tini Christmas Carol tongo, so ang ekta chaku tlangkha, ah jaga o samung khainani bagwi. So, thanglai girna, let's go. Hinkhe tabuk ang sok paikha ani second number kaka songni nok, obo khai chwng tini 10ta family hai miliwi chwng o nogo no khlai lainai chini Christmas Carol. Actually Christmas Carol abo tamo norokno sana thangkha hinkhe baksa to saimanya na, baksa to saimanna. Christmas Carol ni literal meaning hinkhe to Christmas ni twiwi rwchapmung, hinkhe chwng khlaimani hinkha hinkhe Christmas ni twiwi chwng chalaio, nwnglaio, tongthoklaio, mwsalaio, rwchaplaio, abo hai ta. Hinkhe agi khe to December tal 1 tarik phaikha hinkhe no khlaijago. Hinkhe hai phano 1 tarik ni simi khai thang phano joto family o thangwi cover khainani abo possible ya. Aboni bagwi chwng tabuk tamo khlaikha hwnkha hinkhe chwng family mili mili laiwi 10ta family hwnkha hinkhe pasta family, soita family ahai khe mili laiwi group group wise chwng panda bai khe celebrate khaio. Hinkhe abo hai khe khlaikha hinkhe chwng rangni mari rok bo contribution rwlaikha hinkhe jono kisa rwma bai no wngwi thango haiya da. Aboni bagwi chwng tabuk khe amtwi hai khe khlai laio ta. Hinkhe belai kheno tongthogo. Iko borok rok phaibaikha baksa, hinkhe iko obo hwnkha hinkhe kaka songni nok, hinkhe iko obo nuhurmani, obo khe chini nok ta, hinkhe just chini nok gana o no, hinkhe nai naidi jaga bo bwswk naithok lawn area rok khlaijak. Hinkhe norokno tabuk direct no twlang thangsinai chini yang mamwi songmani phaisingo, omo khe kumui hakor khurui tongo. Buko bwswk thukha naigena. Saya mwkhai organic thapa. Iko omo khe rang phuranjak, omo kaisa kaisa jotono rang mang si do. Kisa fish chikon khaiwi boil khai songkhe. Akorok bohogo nang nang hai. Jiling jiling. Nangya. Tam tam item tong bai tini chini engko o, chini Carol o chajaknai. Ba. Tok bahan. Tei bwswkna. Ang ko awo alu na jeda. To kolok kolok narwkha na. Smoke house. ये क्या बना रही हो? Bhai. Iyo. Iyo kha salmon. Yokjakya. Iyo kha khasra. Tei kisa chainai gina, tei kisa tongmani. Spicy लगा रोहित। ठीक है। ठीक है, मतलब और स्पाइसी खा सकते हैं। Naitwi naitwi no masing jora bo buphuru jani sal habwi thangkha, hinkhe ta khe sanja wngwi phaikha chini Christmas Carol ni time wngwi. Nahar naidi omo khe night view, Horo teibo chwngsacha wngwi tongthotok wngwi tongo, belai kheno tongthotok tei naithotok. Borok rok to sokpai baiya kho, khali kho. Hinkhe omoni pore hinkha hwnkhe chwng teibo rwchaplainai, mwsalainai, tongthoklainai. Norok video no nai tongdi, belai kheno norok bo naiwi tongthokjago hinwi ang kha khlaio. Omo hwnkhe chwng chini je family chwng tini host khlaikha, Christmas carol yachakha, obono joto family oro tini bachajak, baksa khoroksa khoroksa karjak bo tongo oro bachajakya, hwnkhe chwng o welcome song rwchabwi jotono no chwng welcome khaikha ta. Norok o room swimani kaisa khe bokhorok hwnkhe bokhorok ma tangmani, yak hwnkhe yak. Omo do. Hwnkhe kap hwnkhe kap ma tangnai. Hwnkhe jephuru je kap hwnwi kap no phaksa khe khosanai, borok no winner wngnai. Hwnkhe bwrwi char jon, chwla char jon, je bini je point kwbang, borok no paisinai do. Do, ari. Mokol. Maya kariya, maya kariya do, tangwi ma tongnai ang sakhe. Tangwi ma tongnai, maya kariya do. Yamwi khe ma tongnai do. Do khanai. Yakung. Yasku. Romwi tong da. Khunju. Bukung. Kap. Chini yang chwla bwkhak 1 point. Yasku. Khanai. Juta. Phikung. Khunju. Talka. Bisba. Bwchang. Kap. Haino hai. Haino hai tai kaisa point chwla rokni yango. Do ready do? Mama disturb ta khaigodi. Ready? Sapai. Khunju. Bukung. Khwchwi. Talka. Khanai. Khunju. Yasku. Yakung tola. Bwkhanai. Bukung. Bisma. Basare. Basare. Ma kongya do, yakung kursi ma kongnai. O jeng buru kota si ma basare ma phainai. Khunju, bukung, khwchwi, mokol, talka, basare, kap. Chwlarok mama. Yak. Haino hai chwla do chwla bai na. Last bai. O tamsa. Nin bai no khairogwi ri sidi. Start. Bukung, khanai, khwchwi, bukung, khanai, khunju, bisma, kap. Yeah. Finally. 4-0 wngliya, hai phano 3-1 wnglaikha. Hingke finish. Nokni bagwi gift tubjak tongo. Yang phaibari jotono khoroksa khoroksa khe. Nwng twlang thangbai sidi jotoni no. Chaita. Mothani kwnwi deacon, iko borok bo tabukno kwtal kwtal borok bo kwnwi no suk mandrop. Thasingo khoroksano swngkha borok bo suk kwtal, borok bo suk kwtal hwnkhe khwnamani kaka. Mane kwthatamno je suk manmani bwrwi himla sla. Bwrwi mang da? Bwrwi ya. Nini chwla? Ani khe chwla. Oh, kakani khai? Bwrwi. Bwrwi. Hwnkhe bahai ma tong suk kwtal no bada bam kha kaka no? Waisa bam kha ta. Bahai rok ma tong mane suk mane. Suk man mani bamwi le belai tamo hwnwi khuk bai sabaiya. Mane aswk tongthok kha ta. Mane sanani kok se kwrwi abo hai wng tai ko. Acha. Tam rok ni lobwi ring kha kaka? Lomung le kunu phang kwrwi kho. Oh. Hwnkhe hai phano hai gadung gadung hwngra kha ta. Oh. Hwnkhe bung rok khe phar kha kaka? Hwnkhe yaphang. Yaphang, ba, belai khe khwnatok kha bla. Yaphang. Hwnkhe kaka no swngano, kaka hwnkhe to belai kheno hakchalo busuk bai malainani bagwi ma thangkha haya da kaka? Hwnkhe malai bahai wngkha. Mane lengma rok poda pokha sukno nugwi aswk hachal thangmani ba train kawi se thangkha na ble? Thangkha. Hwnkhe bahai wngkha sakha. Miya phungo sokphaio. Hwnkhe ang je thangnani phuru bwswk kolom wngkha. Oh. Belai lumkha. Hwnkhe thangnani kunu position abo hai nukliya. Kwrwi ta. Hai phano suk kwtal achaima ba ang thapang thangchwno. Nangkhai sukni bagwi se thwibla. Tini uansugwi ma thangkha ta. Hwnkhe thangmani bisingo ang train o kolomno, hai phano kolom to twi phano gana soi khe kolom ham thangkha. Ham thangkha? Ham thangkha. Hwnkhe suk nukha ang tamo hwnai tongna rwngya hai kha. Oh. Puila, puila ba na? Tongna rwngya mane abo kaisa tongthokmani da hwnai. Tongthokmani juda wng tongkha ta na. Abo hamjakmani da hwnai. Abo uansugwi maliya tai abo hai khe wngkha ta. Kaka kunu rok nungwi da kabukha? Ang khai lobmani khe ang phung kaham hwnwi lob. Phung kaham hwnwi lob kabukha. Kaka. Mwnwi se mankha, kok bo sai mankha. Aswk da torkha ba? 1 month. Kanyang tabuk se nugwi yo kaka. Bwswk mas wngkha ba? 2 mas bai se mwnwi mankha. Mwnwi mankha. Pura jotono kwtham, borok jotono taklai kwtal busuk, puila busuk, belai tongthokjak kaka song. Hwnkhe jotono no norokno belai belai kheno hambai, congratulation, suk kwtal manman bai. Hwnkhe chwng bo salsa swk nukgano nokni suk rokno hwnwi uansugo phunukgano ble chwngno. Haida. Acha, belai kheno hambai hwnkhe. Saya ko, sawan. Oh, oh, oh. Hai sel thang tong. Motamti pairo rong tong. Ang khe chajakya ko. Ang thang tani, ang koi paithano. Som kisa kom hwnwi khwnao. Dal kisa naigrena, a rwjak hwnwi khwnamani. A rok musu ya. Bahai kaka, mui thokna. Thokha. Ha? Belai hambai. Bahai le lengkha kumoi, phungni simi. Ha? Le lengkha no? Phungni simi. Phungni simi tanglaimani hor wngwi thangkha tabuk. Tabuk wngkha ang bo chasinai. Ima tokha nwng busuk kwtal mannai dara tabukno kwtal kwtal. Bai, busuk kwtal rok mano hwnkha hwnkhe to khapang srango, tongthogo. Hwnkhe taklai bisio bisirbak nasigwi naikha hwnkhe chini mothao khoroktham chwrai lamta lamta khe achai laikha. Chini mothani deacon khoroknwini borok bo suk kwtal mankha. Hwnkhe aboni yagulo ang bo haino khoroksa mankha, ani khe bwrwi, bwrwi mamangno achainai rok. Bwrwi mamang na? Khoroktham bwrwi mamang. Hwnkhe ang Kaitorno se hambai ma rwo, tamoni bagwi hwnkhe omo Kaitor rwmani bwthai. Belai khakchangjak, tongthokjak, chwng bini nana, bini thagu hwnjagwi tabuk. Ang hwnwi lobwi ringkha. Ang de Adungti. Adungti, bapre. Adungti. Thokha kaka mui. Thokha mui. Bisi thokya, thokliya da, somrok nangya da wngkha jani. Som khe Kisa kom wngkha. Dialogue kisa kom wngkha, baki thik tongo. Ang khe kisa som kwprap chanai bwla. Kwprap buya, ojon khe chanai bwla. Kisa kom wngjakha ta. Kisa kom nangjak kha ta ang khe. Acha. Nwng chaina ri ta. Ang bo chawano, tei swrapsa tongwi. Thoka. Norok koita prize mankha, norok mwsawi saka de. Nwng bwswk mankha, nwng bwswk mankha? Sabo bisi prize mankha kho? Gadlung, nwng koita prize mankha? Koita chocolate mankha? Ha? Pokha? Nwng khe koita, koita? Tinta mankha? Big girl te tei jat nwng mai khosoi se miya. Bokhom twi ma. Chambrwi suk haino ri, okay ri mani. Kok sama nai phai di che. O ma naithokmani. So cute. Hello, ni buk tam saka je tai sa na. Lari. Bapure. Nwng bo para ni? Khumtia. Khumtia ni? Hingke nini babuni bung tam sa? Sujit. Hingke nini amani bung khai tamo? Ha? Puni. Ha? Puni. Puni? Te saga tamo? Puni. Oh. Nwng tei tam rok saiman saga di. Pori mano na. ABCD rok do man. ABCD man na ba nwng bebak mano mwsana bo kwrwng. Nwng tini koita chocolate mankha mwsawi? Ha? Ang khiyo. Ha? Ang khiyo. Nwng khiwo? Oh, shit. Oh. So, tini ni bagwi aswk nongnai, belai kheno hambai chini o program no naimani bagwi. Hinkhe kaham kwrwng tongkhe next year o tei waisa chwng obo hai khe program khlainai. Hinkhe je comment khlainai rokno ang aphuru invite khlainai, aboni bagwi comment khaina ta pokdi. Hinkhe jotono no naimani bagwi ani video no belai belai kheno hambai.